My dear friends of the third year, welcome back to our TV educational English program. Today, my dear friends, we are going to the final revision, the final episode for this year. الحلقة الأخيرة للمراجعة النهائية للامتحان الثانوية العامة. طبعا بتمنى لكم كلكم حظ سعيد في الامتحان، واتمنى ان تكون البرامج التعليمية كلها فادتكم السنة دي وهتشوفهم في الامتحانات ان شاء الله. اول سؤال عندنا respond to each of the following situation. السؤال ده معظمه بيجي من الورك بوك، عشان كده جهز الورك بوك بتاعك. Call your friends to gather in front of the TV. It's a time for revision. Okay, let's start. Final revision. Respond to each of the following situations. A friend asks you whether there is any sort of music you don't like. بيسألك عن أي نوع من الموسيقى أنت ما بتحبهاش. طبعا فيه تعبيرات بتتقال لما أكون بحب حاجة، ممكن أقول I am keen on، لكن هنا عشان ما بحبش بقول I am not keen on modern songs. Your sister was studying and she asked for your help. طب أنت ما أنتش فاضي you regret. I wish I were free to help you. Your friend Soha has been absent from school for 3 days. What's your conclusion? استنتاجك ايه؟ هتعمل كده انت deduction، استنتاج. تقول I think she must be ill. You are asked. ما تنساش ان you are asked انت اللي بتتسأل، يعني انت اللي هتجاوب. Why scientists should find alternative sources of energy. لو العلماء لازم يجب أن يجدوا بدائل بديلة أو مصادر بديلة للطاقة. عشان إيه؟ طبعا هتقول لأن the fossil fuel will run out one day. الفاسل فيول ده اللي بيطلع لنا ال non-renewable energy، الطاقة الغير متجددة، petrol, natural gas and coal. أعزائي الطلبة، السؤال الثاني في الامتحان اسمه سبيكر A and سبيكر B. حط نفسك في المحادثة ان انت سبيكر A وان انت سبيكر B. ممكن سبيكر A يختلف، يعني ممكن لو المحادثة بين الاب والام تبقى father and mother. لا، father لو بيكلم son او بيكلم daughter، mother لو بتكلم son and daughter. لكن تعالى بقى لما يكون الاثنين بيكلموا مع بعض، ما اقولش father and mother او husband and wife. شوف هو في المحادثة بيلعب دور ايه. عشان كده عشان تبقى الإجابة بتاعتك صح، هو بيلعب ايه في المحادثة؟ لو عندك أكتر من مكان اكتبه، لو عندك أكتر من سبيكر A and سبيكر B برضه اكتبه. الفانكشن بقى، الفانكشن في المحادثة الأولى عن الجملة الأولى، عن سبيكر A المتحدث الأول، ممكن يكون request، ممكن يكون asking for information، ممكن يكون السؤال الأولاني ده هو inquiry، استفسار، وأي سؤال ممكن تعمله استفسار. طب المحادثة الثانية بنعمل عن سبيكر بي، ممكن يكون response، استجابة، giving information أو offering help أو reply. أي حاجة من دي طبعا بتبقى صح. يلا نشوف كده سبيكر A and سبيكر B. Mention the place, the speakers and the language function in each of the following 2 mini dialogues. What do you think of the current education system, sir? واحد بيسأل ايه رأيك في النظام التعليمي الحالي يا سيدي؟ فقال له in my opinion it isn't satisfactory at all. من وجهة نظري ده غير مرضي. That's why I want all viewers. viewers دي المفتاح اللي عندي. عايز كل مشاهدين بتوعنا to know that. قال له I have already given instructions وانا اديت تعليماتي to develop it and make it keep up with the latest technology. طبعا كده عرفنا المفتاح بتاع المحادثة والمكان بتاع المحادثة. place, speaker A, speaker B and function. البليس بيكون فين؟ طبعا تي في ستوديو او توك شو بروجرام، لانه قال لي هنا كلمة viewers. عارفين لو كان قال كلمة listeners المستمعين كنا قلنا ان راديو ستوديو
ده برنامج في راديو، لكن ده برنامج في التلفزيون. طب مين اللي بيسأل السؤال؟ تي في بريزنتر، مقدم البرامج بتاع التلفزيون. طب بيكلم مين؟ اللي قاعد معاه ده اسمه جاست، ضيف، والضيف ده كان ذا مينستري اوف اديوكيشن، وزير التعليم. ايه بقى الفانكشن؟ ممكن asking for about opinion، ولو هو المحادثة الثانية هقول له giving opinion. يبقى the studio, TV presenter, the ministry of education أو the guest asking about and giving opinion. A. Could you help me carry the shopping into the house please Minna? B. Okay mom, where shall I put it? A. Just put the bags on the kitchen floor for the moment. Place speaker A, speaker P, and function. Outside the house, mother, daughter, asking for and giving help. أنا مش هقول إن السبيكر بي هو منة، لا، هي منة بتلعب دور إيه في المحادثة؟ mother بتكلمها، يبقى منة هي الدوتر بتاعت mother. Are you in your first year؟ هو أنت في أول سنة؟ قال yes, I'm studying English but it's only my third week. أنا في سنة أولى قال له أنا بدرس إنجليزي وده بقالي حوالي 3 أسابيع بس، أو الأسبوع الثالث ليه. عايزين نعرف المكان. بقول له my parent would like me to apply here, would you recommend؟ أنا بابا وماما قالوا لي أقدم هنا، أنت إيه رأيك يعني؟ فقال له yes definitely، بكل تأكيد طبعا التقديم هنا بيبقى مجدي. Place speaker A, speaker P, and function. المكان the university، ده university student، طالب جامعي بيكلم نيو كامر، بيكلم واحد جاي جديد الجامعة. وده لو كانت المحادثة الأولى هقول inquiry، لو المحادثة الثانية هقول giving recommendation، بيدي توصية. Excuse me sir, the captain has asked everyone to return to seats. Does that mean we are going to land soon؟ هو ده المفتاح اللي عندي. الكابتن ولاند. قال له yes in about 15 minutes. Place speaker A, speaker B, and function. Place plane طيارة، flight attendant أو air host أو air hosts، واللي بيتكلم الباسنجر أو الترافلر، والفانكشن بتاعنا make a request and make explanation. لو المحادثة الأولى هقول making request، المحادثة الثانية هقول making explanation. Don't get too near to the storm، ما تقربش قوي من العاصفة. You may get caught in it and injured. But it's far away to film the storm from here. We need to collect scientific data and evidence. احنا طبعا بنجمع معلومات علمية، والعاصفة هنا عشان صناعة الفيلم. معنى كده هنشوف دلوقتي كمان، قال له it will be the best documentary film، هيبقى فيلم وثائقي جدا عن ستورمز، عن العواصف. المكان speaker A, speaker B, and function. An outdoor location، موقع تصوير خارجي. director بيكلم كاميرا مان. ده explanation and giving reason. يبقى الأول لو هي المحادثة الأولى هقول explanation، لو المحادثة الثانية هقول giving reason. My dear students، السؤال الثالث في الامتحان زي ما احنا عارفين ده choice، ده اختيارات، هيشمل المنهج كله في الجراماتيكال ايتمز وفي الكلمات كمان، وكتير قوي كمان بيجيب لي proposition. ما تنساش ان البروبوزيشن ده بيلعب دور مهم جدا في الامتحان. والبروبوزيشن مش حرف الجر اللي بتعمله بالعربي، لا، حرف الجر بالانجلش. يعني عايز اقول مثلا عطوف على، ما ينفعش اقول اون، لازم تبقى kind to، cruel to. في الانجليش الحرف الجر بتاعنا بيختلف عن العربي. عشان كده في الاختيار بتاعك انت بتكتب الاول رقم السؤال، وبعدين رقم الاجابه، والاجابه كمان جنبها. كل ده بيبقى في صفحه واحده، ما تكتبش اكتر من اجابه، لان احنا عايزين اختيار واحد بس. وما تكتبش في السؤال كله ترجع تعيده تاني، مش هيتبصله، هو مره واحده بس. وعندك فوق كده مكتوب في ورقه الاسئله الاجابه من متعدد، مره واحده فقط. يلا نشوف، ربنا يوفقكم.
Choose the correct answer from A, B, C, or D. Smart cars have a sat-nav space to make driving comfortable. طب السمارت كار ده السات نيف بسميه ايه؟ ديسيبلاين ولا اسميه ريبير ولا اسميه سيستم ولا ريجوليشن؟ طبعا السمارت كار ده بتبقى سيستم اللي هو ساتلايت نافيجيشن، اللي هو نظام الجي بي اس ده اللي بيخلي السواقه مفيده جدا او مريحه جدا. Safety features such as airbags will space serious injuries. هل هي increase هتزود الإصابة ولا reduce تقلل ولا reduce بتطلع لنا إصابة ولا effect بتأثر؟ طبعا هي بتقلل الإصابة طبعا. Safety features such as airbags will reduce serious injuries. Water space below zero temperatures. درجة الحرارة بيحصل لها ايه تحت الصفر؟ is freezing ولا freezes ولا has frozen ولا had frozen؟ طبعا هو جايب لي هنا أزمنة مضارع مستمر ومضارع بسيط، لأن دي حقيقة علمية فدايما بتبقى مضارع بسيط، فبقول freezes. Water freezes below zero temperature. First, you should space a coin into a public telephone. لما اجي اعمل مكالمة دولية هنقول include ولا insert ولا add ولا involve. طبعا لما اجي اعمل مكالمة دولية بعمل ايه؟ You should insert a coin into a public telephone call. You make paper space wood from trees. هقول into حروف الجر اللي بنتكلم فيها، ولا out of ولا out from ولا by؟ طبعا out of wood from trees. We make paper out of wood from trees. Everyone will reap the space of their deeds. Result ولا crop ولا fruit ولا harvest؟ كل واحد سوف يجني ثمار عمله، فالثمار هنا كلمة fruit. The festival space an incident which happened in 1973. هل هي celebrates ولا reminds ولا commemorates؟ commemorates طبعا يحيي ذكرى، ولا remember؟ الفيستيفال المهرجان بيحيي ذكرى الحدث، يبقى commemorates. The festival commemorates an incident which happened in 1973. One of our classroom windows space has been broken ولا has broken ولا have been broken ولا broke؟ طبعا هي واحدة من شبابيك الفصل، واحنا عارفين one of groups واحدة من مجموعة، فالمجموعة جمع windows، بس انا بتكلم عن واحدة من الشبابيك، شباك واحد بس، ما ينفعش تبقى have يبقى has. طب has دي الشباك ده كسر ولا اتكسر؟ طبعا الجملة مبنية المجهول passive، يبقى has been broken. One of our classroom windows has been broken. It is space our train. It's too early. عايز اقول ده القطر بتاعنا، ده جاي بدري قوي، يبقى اكيد قطرنا ولا استحالة؟ can't be must be mustn't be هنستبعدها خالص، ولا might be؟ لا، it can't be our train، ده استحالة يكون قطرنا. ليه؟ it's too early، ده جاي بدري جدا عن ميعاده. The Great Wall is the largest space built by man. سور الصين العظيم هو أطول إيه بني بواسطة الإنسان؟ سكاي سكريبر ناطحة سحاب، ولا ماونتن جبل، ولا فنس سور، ولا ستراكشر بناء؟ هو أطول بناء بني بواسطة إنسان، حتى ما ينفعش أقول عليه ماونتن. يعني أطول بناء سواء كان أثر ولا حديث بني بواسطة الإنسان هو سور الصين العظيم. She's based she would be home the next morning. She told، ازاي told وما جابش بعدها مفعول؟ she promised ولا asked ولا said to؟ الجملة محولة ما ينفعش اقول said to، يبقى عندنا asked و promised. هي سألت ولا هي وعدت؟
طبعا هي وعدت تبقى موجودة في البيت تاني يوم، فبقول لي she promised you would be home the next morning. I really phone my parents to tell them I'm going to be late today. هنا هعمل إلزام داخلي، أنا محتاج ولا أكيد ولا must؟ طبعا هنا I really must phone my parents to tell them. احنا عارفين ان must دي بتيجي لأكتر من حاجة، ممكن تبقى strong advice نصيحة قوية، وممكن تبقى إلزام داخلي زي اللي قدامي دي، وممكن تبقى strong invitation، ممكن تبقى دعوة. فاللي قدامي دي I must phone my parents ده اسمه إلزام داخلي. My cousin is very space. She loves meeting and talking to new people. هي إنسانة إيه؟ sociable اجتماعية ولا conscientious ولا ambitious ولا organized؟ طبعا هي very sociable، إنسانة اجتماعية جدا لأن بتحب تتكلم وتقابل الناس الجداد. My cousin is very sociable. She loves meeting and talking to new people. My sister wants to be a teacher. She believes teaching is a space career. Worthless عديمة القيمة ولا worthwhile؟ ذو قيمة ولا worth ولا worth؟ طبعا ذو شأن career، worthwhile career. Many people agree that Shakespeare is the most space writer in the English language. Influenced هو متأثر ولا مؤثر ولا يؤثر ولا influency؟ لا، هو طبعا عندنا Shakespeare is the most influential writer in the English language. هو أعظم كاتب مؤثر في الأدب الإنجليزي. He says he is busy. هو بيقول إنه مشغول. He really means اللي بيها يعني he doesn't want to go out this evening. At which, in which, for which ولا by which؟ اللي بيها يعني طبعا اسمها by which. He says he is busy, by which he really means اللي بيها يعني he doesn't want to go out this evening. We spaced to the stadium to see the final match, but we prefer to watch it on TV. We couldn't have gone ولا must have gone ولا could have gone ولا mustn't go. لما يكون في حاجة كان ممكن أعملها بس ما عملتهاش، زي مثلا أنا سافرت اسكندرية بالقطر، أنا كان ممكن أسافر بالعربية، فهنا برضو بقول كان ممكن نروح الاستاد، فدي تبقى could have وتصريف ثالث. يبقى we could have gone to the stadium to see the final match, but we preferred to watch it on TV. My dear friends، السؤال الثالث اللي هو find the mistake. طب أنا بعمل find the mistake بعمله إزاي؟ بقرا الجملة كلها أشوف الغلطة فين. هل الغلطة في المينينج؟ في المعنى؟ ولا الغلطة في الجراماتيكال ايتمز؟ ولا الغلطة في البروبوزيشن؟ أنا بطلع الغلطة دي عليها نص درجة. تصحيح الغلطة عليها النص الثاني من الدرجة. طب ما ينفعش صح على طول؟ لا، ما ينفعش، لأن كده الدرجة اتقسمت، إنك بتطلع لي الغلطة بنص والتصحيح بنص، وبرضه صفحة واحدة تحط لي الإجابة كلها في صفحة واحدة. أوكي؟ يلا نشوف مع بعض. Now find the mistake in each of the following sentences, then write it correctly. أحمد زويل is a good educated scientist. طبعا ما ينفعش أقول good educated، المفروض أقول لإما أقول well educated لإما أقول good education. طب أمال إيه المفتاح اللي عندي؟ المفتاح هو الفيرب is. is يبقى عايزة صفة. الصفة educated ما بتاخدش good، بتاخد well educated. يبقى أحمد زويل is a well educated scientist. الغلطة اللي عندي good educated، الصح تبقى well educated. Modern technology has proved people's lives over the last 50 years. التكنولوجيا الحديثة مش هي اللي proved، هي المفروض اللي improved، هي اللي حسنت حياة الناس في خلال ال50 سنة اللي فاتوا. لكن كلمة proved دي أثبتت، يبقى الغلطة في كلمة has proved، الصح تبقى has improved. شوفها مع بعض كده. Modern technology has improved people's lives over، ممكن تقول developed، بس هو جايب لك كلمة prove. دايما الفاند ميستيك الأفضل تجيب كلمة التون بتاعها قريب من التون اللي أنت هتجيبه.
I need to get fit محتاج يبقى صحتي كويسة، عشان كده I have made decision أنا خدت قرار. طب القرار ده ينفع أقول فيه I do؟ لا، لما يكون في قرار يبقى لازم فيه going to. فلما أقول I do غلط، الصح أقول I am going to do. يلا نشوف الإجابة مع بعض كده. I'm going to do more exercise. هتقول لي ليه عملت كده؟ أقول لك لأن في decision، في قرار، واحنا عارفين لما يكون في decision وintention وبلان خطة يبقى لازم ناخد معاه بعض going to. Scientists أو statistics is the study of the language and history. غلط. ده دراسة اللغة ودراسة التاريخ ده اسمها classics. صح كده؟ classics is the study، واحنا عندنا classics وعندنا classical. classics ده دراسة اللغة والتاريخ القديم، لكن classical حاجة مرتبطة بالقديم زي ما عندنا classical music وclassical architecture. 2 hours are a long time to wait. هي 2 hours ساعتين اتعدوا صحيح، بس دي مدة. ودايما احنا لما يكون عندنا عبارات دالة على مسافة، كميات او درجة حرارة او زمن، تمن، وزن، فبتبقى مفرد. المفرد من R is، يعني مدة الساعتين بتبقى فترة طويلة عشان انتظر فيهم، فالصح هشيل R واحط مكانها is. 2 hours is a long time to wait، يعني فترة الساعتين دول بيكونوا، ما تستغربش ان 2 hours دي جمع وخدنا is، لا ده المدة نفسها فترة طويلة ننتظرك. بتكلم عن المدة مش بتكلم عن الساعتين، مدة الساعتين نفسهم. It takes a long time learning a foreign language. هي احنا عندنا قاعدة بتقول كلمة take ومشتقاتها take، takes، have taken، talk، لما بيجي بعدها مدة زمنية بناخد to المصدر. فما ينفعش اقول learning، الغلط في كلمة learning، المفروض اقول to ايه؟ It takes a long time to learn a foreign language. If there was a problem call me. لا، دي الحالة الأولى من قاعدة F. بدام جواب الشرط جاي infinitive فعل في الأمر، سواء كان نفي أو طلب، يبقى ده الحالة الأولى. ما ينفعش أقول if there was، المفروض أقول if there is. If there is a problem call me. This can't be the right answer. The others are definitely wrong. استحالة دي تكون الإجابة الصح، الباقي كله غلط. لا، أكيد دي الإجابة الصح لأن الباقي كله غلط. فأكيد دي تبقى إيه؟ كانت بي استحالة، لكن must be هي اللي معناها أكيد. فطبعا كانت بي تتحول إلى this must be the right answer. The others are definitely wrong. After 5 years prison، بعد 5 سنين سجن، he began a new business. لا، احنا بنقول بالعربي بعد 5 سنين سجن، لكن هي بالانجليش بتتقال بعد 5 سنين عقوبة سجن. فبنقولها ازاي عقوبة السجن دي؟ After 5 years imprisonment he began a new business. The old man told me a good night and went to bed. لا، the old man told me good night، تصبح على خير، and went to bed. لما اقول the old man wished me a good night، يبقى انا عندي هنا في options. ممكن told تبقى wished، وممكن تبقى a good night تبقى good night بس. The told man wished me a good night and went to bed. Iron was made expanding by heating. لما يكون كلمة made واقعة باسيف، اللي بيجي بعديها بيكون to plus infinitive. فما ينفعش اقول expanding، الصح اقول ايه؟ to expand. Iron was made to expand by heating. My dear students، القصة بتاعتنا طبعا انتوا عارفين ده من الادب العالمي، بتتكلم عن fictional story about fictional country. احنا في السؤال بتاع find the mistake في القصة، انا ممكن اغير الجملة كلها، مش اغير كلمة واحدة، ممكن اغير معلومة كاملة وماله. القصة مش بترتبط انك تطلع كلمة وتصححها، احيانا بتلاقيه، لكن احيانا تانية ممكن تلاقي الجملة كلها بتتغير وبجيب جملة تانية. يلا نشوف مع بعض كده. The reader, the prisoner of Zenda. Why did Rassendel's family have an interest in Rotania?
طبعا as Countess Amelia Rasindel married a member of the Ruritania royal family اللي هم the Elphabrooks. ومن مظاهر الاهتمام دول ان هم معلقين البينتنز الصور بتاع كاونتس أميليا واحفادها عندهم في البيت. According to Sapt, why wasn't it difficult for Rasindel to replace the king? لان his German was perfect. كلنا عارفين ان راسندل بيتكلم لغات كتيره and he was dressed if he was dressed. لو اتلبس in different clothes no one would know him. Why wouldn't Michael kill the king? طبعا they knew that Rasindel would stay king and they wouldn't say that they had killed the king. What was the Duke's evil plan to be king? ايه خطة ديوك مايكل؟ احنا عندنا القصة فيها خطط كتير قوي، فيها بلانز كتير قوي. من ضمنهم خطة ديوك مايكل. خطته ايه بقى؟ ان his men would kill Rasindel in the summer house and take his body into the old town. Sapt and Fritz would be arrested for killing the king. طبعا the real king would be murdered in Zenda. Michael would be the king. When would Duke Michael legally become king and why? امتى يبقى قانونا وشرعا ملك ولماذا؟ طبعا Duke Michael would only legally become king if he married the princess. ليه؟ As it was known his mother was not royal. What was the Duke's second offer to Rasindel? العرض الثاني اللي عرضه ديوك مايكل عن طريق روبرت. A safe journey to the border. رحلة آمنة للخروج and million gold pieces. Why did the chief police in Stralsund visit Rasindel in Zenda? طبعا لأن British ambassador reported that an Englishman called Rasindel had disappeared near Zenda. How did the Duke punish Antoinette for helping Rasindel? طبعا he was keeping her as prisoner in his mansion. ليه؟ He couldn't trust her. Why would the princess forgive Rasindel? He should be thanked for all he had done for Mauritania. God save both kings. ربنا يحمي الملكين. Who said this to whom? Sapt to himself. Who were the two kings? طبعا the real king and Rasindel, the pretended king. What was the occasion? ايه هي المناسبة اللي اتقالت فيها الكلام ده؟ لما Rasindel arrived at Stralsund train station, people cheered, God save the king. You must ask the princess to marry you tonight. Who said this to whom? Sapt to Rasindel. Why wasn't it a must to do so? As people wanted the king to marry the princess. What was the listener's opinion? He was against that, as he wasn't the real king. Find the mistake in each of the following sentences and correct it. The Duke was waiting for the king at Stralsund train station. لا طبعا هو ما انتظرش. The Marshal was waiting for the king at Stralsund train station. A golden ring was placed on the king's head. A golden crown was placed on the king's head. وده من السيرموني بتاع الكورونيشن، حفل التتويج. People seemed angry to see the king going to visit Flavia. غلط. الناس كانت مبسوطة جدا. People seemed pleased to see the king going to visit Flavia. The Marshal was ordered to look after Antoinette when he was in Zenda. لا مش Antoinette. Flavia. The Marshal was ordered to look after Flavia when he was in Zenda. Translation. Translate into Arabic. We are all Muslims and Christians in the same boat. No room for tempering or opening doors for sedation.
and that everyone should be on the level of responsibility and reject hatred and beat at the hands trying to destabilize. كلنا مسلمون ومسيحيون في مركب واحد، ولا مجال للعبث أو فتح أبواب لإثارة الفتنة، وأن يكون المجتمع على مستوى المسؤولية ونبذ الأحقاد والضرب على أيدي من يحاول زعزعة الاستقرار. Several Arab countries revolted against its corrupt political systems. And this is a great cultural shift to enjoy democracy and freedom. ثارت العديد من الدول العربية على أنظمتها السياسية الفاسدة، وهذه تعتبر نقلة حضارية عظيمة لتنعم بالديمقراطية والحرية. Now, my dear students, we come to the end of our educational program. Thank you. I wish you the best of luck. Thank you and goodbye. My dear students of the secondary school third year, welcome back to our TV Educational English program. Today, my dear friends, we are dealing with the exam paper. How to answer the exam paper. احنا عندنا أول سؤال respond to each of the following situation. خد بالك في فرق بين كلمة you ask and you are asked. You ask معنى كده إن أنت اللي هتسأل. لكن you are asked أو someone ask you يبقى أنت مش هتسأل، أنت هتجاوب. يلا نشوف مع بعض ازاي نحل السؤال ده كده. Respond to each of the following situations. A friend says, you look very cheerful today. Tell him أو tell her why. في كلمة هنا كلمة cheerful معناها مبتهج. صديقك بيقول لك انت مبتهج النهارده، انت مبسوط النهارده. قول له ليه انت مبسوط؟ هقول له I passed the final exam او اقول له I got a new job. احنا عارفين any responsible answer اي اجابه معقوله are accepted تبقى مقبوله. A friend asks you what you think about TV educational programs. ايه رايكم في البرامج التعليميه اللي بنقدمها؟ قال له if you ask me او يقول له I think they are useful and they help me review my lessons. Someone asks if you think cars will still run on petrol in 15 years. هل العربيات سوف تدار بالبنزين in 15 years في خلال 50 سنة اللي جايين ولا هيغيروها؟ بقول له in my opinion بقول له I think alternative fuel معناها الوقود البديل will be used for cars. Somebody wants to speak to your brother but your brother is out. بقول له I'm afraid. I'm afraid معناها أنا محرج أقول لك. ما ينفعش أقول له I'm sorry هنا. I'm afraid. أنا محرج أقول لك my brother is out. طب ممكن أقول له إيه تاني؟ You can leave him a message. ممكن تسيب له رسالة. You can leave him a message. أو أقول له do you want me to tell him anything؟ عايزني أقول له أي حاجة؟ عايزني أبلغه أي حاجة؟ A friend wants a job to help poor people.
advise him or advise her. يعني هعمل نصيحة. فبقول له if I were you I would train to be a doctor. I would train to be a volunteer. هتطوع عشان أكون إيه؟ in a charitable organization. If I were you I advise you. You should. You had better. بس طبعا احنا عارفين كلنا ان you should و you had better ما بتاخدش to. يبقى you should train to be a volunteer in a charitable organization. متطوع في جمعية خيرية. A friend asks you why you enjoy sport. Name 2 reasons. اديني سببين ليه بتستمتع بالرياضة. هقول له firstly في الأول أولا it keeps me fit بتحافظ على لياقتي البدنية. And secondly I like being with my friends. My dear friends, ازاي نحل سؤال سبيكر A وسبيكر B؟ هو أنا لما يكون في مقدم برامج في التلفزيون ومذيع بتاع برامج التوك شو بيتكلم مع الدكتور أحمد زويل، يبقى المكان لو قال لي my dear viewers يبقى تي في ستوديو، اللي بيتكلم ده تي في بريزنتر، اللي بيتكلم معاه الشخص اللي بيتكلم معاه مش هنقول احمد زويل ولا هنقول ده ساينتست عالم ولا هو ايه دوره ايه في البرنامج؟ جيست. يبقى التي في جيست. يبقى انت تخيل الموقف وفي البيت الاب لما يكون بيكلم الابن او البنت اسمه فاذر، بيكلم سان او دوتر، لكن لو كان بيكلم الزوجه ما بقاش اسمه اب، بقى اسمه ايه؟ هازبند، زوج. مفيش حاجه اسمها بيرسون، مفيش حاجه اسمها مان وومن، مفيش. اعرف دوره في المحادثه ايه، وظيفته في المحادثه دي ايه، واكتبها صح. Mention the place, the speakers and the language function in each of the following dialogues. Speaker A بيقول Our teacher has asked me to read about global warming. Speaker B بيقول له The books you need. الكتب اللي انت محتاجها on the right shelf. ومادام قال له on the right shelf معنى كده ان احنا فين؟ ده المفتاح بتاعي، يبقى عرفت المكان فين. I think the first one is the best. يبقى معنى كده ان امين المكتبه بيقترح عليك، عشان مادام عايز تقرا عن الجلوبال وورمنج الاحتباس الحراري، فهو بيقترح عليك the best book is the first. The place, speaker A, speaker B and function. The place is library. انا مكتبه راح اقرا فيها يبقى اسمها library. لكن مكتبه راح اشتري منها يبقى اسمها بوك شوب. طب مكتبه راح اشتري منها قلم وكراسه وكشكول يبقى بقول لي اسمها ايه؟ stationery. Speaker B student او visitor او reader. اي اجابه مقبوله طبعا. Speaker B librarian، مفيش غير ده، ما ينفعش اقول حاجه تانية غير كلمه librarian. الفانكشن asking for advice and giving advice. انصحني اشتري اقرا كتاب عن ايه؟ انصحني انه نوع من الكتب افضل، فقال له I think انا بعتقد the best كذا is. محادثه ثانيه بيقول له I'd like to try on some rings. وعارفين كلمه try on معناها يجرب او يقيس some rings بعض الخواتم. please. قال له do you prefer gold or diamond rings؟ طب انت بتفضل انه انواع من الخواتم؟ gold or diamond؟ سبيكر قال له let me see the gold collection. place, speaker A, speaker B and function. jewelry shop، محل مجوهرات. اللي بيتكلم ده الكاستمر، الزبون اللي رايح يشتري. السبيكر بي جولر. طب ده اسمه request and response، ده بيطلب والتاني بيستجيب للطلب سواء بالقبول او بالرفض، اسمها response. Another one. What are you getting? Why are you getting out of water so quickly? وانت خارج من الميه بسرعه ليه؟ قال له the waves are getting higher and higher. الامواج بتعلى وبتعلى. طب الامواج لما تعلى بتعلى فين؟ مش معقول في سويمنج بول في حمام سباحه يبقى فيها امواج. خلاص كده كلمه the waves دي هي دي المفتاح. عايزين نعرف place, speaker A, speaker B and the function. The beach، البلاج. the seaside، شط البحر. يبقى a person in charge، المسؤول. يبقى بيكلم pupil، ده لو طلع رحله
وممكن يبقى father بيكلم son، ممكن تبقى mother بيتكلم daughter. طب ده inquiry، بيستفسر انت خارج ليه بدري. والتاني بيعمل ايه؟ giving explanation. ما ينفعش اقول ask and answer، لازم اقول كده inquiry بيستفسر and giving explanation، والتاني بيدي تفسير لخروجه بدري من الميه. Now choose the correct answer from A, B, C, D or A, B, C or D. Space, the cost of space holidays is very high. تكلفة الأجازة عالية أوي. بس space holiday أجازة الفضاء. هل أقول current؟ ده current دي صفة. currently حال. last present. في الوقت الحالي لما يكون في صفة عايز أجيبها في الأول بحولها إلى حال بإضافة ly وبعدين كوما والجملة تمشي. فزي ما كنا عارفين في حاجة اسمها fortunately، unfortunately، recently، currently. فطبعا ده بتاع الوحدة الأولى نقول currently في الوقت الحالي. The cost of space holidays is very high. تكلفة رحلة الفضاء عالية جدا في الوقت الحالي، وكلمة current اللي بتخلي الفعل اللي عندي present زي ما احنا شايفين. Minna wishes she spends all her money at the weekend. Didn't spend ولا doesn't spend ولا hasn't spent ولا hadn't spent. طبعا عندنا كلمة the weekend وخلص خلاص. طب يعني الكلام لما يكون تمني في الماضي فبجيب had وتصريف ثالث. تمني في الحاضر بجيب didn't والفعل بجيب الفعل في الباست نفيه بيبقى didn't والمصدر. طب تمني في الفيوتشر بتبقى could أو would. طب نشوف الإجابة. hadn't spent. Minna wishes she hadn't spent all her money at the weekend. I think it space tomorrow. It's cloudy and dark. معنى كده ان انا predict بتنبأ. طب لما بعمل تنبؤ بقول will rain ولا is raining ولا is going to rain ولا rains. الاربع حالات دول سوف في زمن المستقبل. بس لما يكون عندنا تنبؤ في مستقبل بناء على دليل، لان بنقول it's cloudy and dark فاحنا بنستخدم going to. The answer is going to. I think it's going to rain tomorrow. ما سكتش، ده جاب لي الدليل اهو. It's cloudy and dark. Electricity is produced in an space station. تنتج الكهرباء فين؟ في الباص ستيشن، ريلوي ستيشن، باور ستيشن ولا انرجي ستيشن؟ احنا خدنا في الوحده الثالثه مفيش حاجه اسمها باور ستيشن، امال اسمها ايه؟ انرجي ستيشن. Electricity is produced in an energy station. You haven't got the space to steal things from others. It is against the law. ليس لديك الحق. ability المقدرة ولا claim ولا right ولا كلمة purpose الغرض. You haven't got the right. ليس لديك الحق to steal things from others. It's against the law. تفكروني الجملة دي جت منين؟ عندنا لما اتكلمنا في الوحدة الثانية عن ديوك مايكل وقلنا he doesn't have the right to have the power or to have the crown or to be the king. يبقى كلمة have the right to لديه الحق فيه. you haven't got the right to steal things from others. We arrived half an hour late. احنا اتأخرنا نص ساعة. The film space half an hour earlier. احنا كلمة arrived ده ماضي بسيط مدهاني، والماضي البسيط زي ما احنا عارفين لما يكون حدثين في الماضي يبقى الحدث الأول ماضي تام والتاني ماضي بسيط. هو مديني التاني ماضي بسيط، يبقى مستني ايه؟ began ولا was beginning ولا had begun ولا has begun. تمام كده؟ يبقى مستني الباست بيرفكت الماضي التام. ليه؟ لأن هو مديني الحدث التاني ماضي بسيط، يبقى الفيلم بدأ قبل ما احنا نوصل، يبقى الفيلم بدأ بداية الفيلم كان حدث أول يبقى ماضي تام. had begun. Nurses are part of the medical space. أسئلة الورك بوك لازم نهتم بيها. بروفيشن مهنة ولا ورك عمل ولا جوب وظيفة ولا كارير؟ لا، الميديكال خدنا ميديكال بروفيشن، حتى بتيجي فايند ذا ميستيك كمان ميديكال بروفيشن.
يعني ايه ميديكال بروفيشن؟ يعني مهنة طبية. if you had come الابوستروف دي وبعدها تصريف ثالث يبقى ماضي تام. 10 minutes later I spaced. طب ممكن تبقى الابوستروف دي اصلها would، ما هي come ممكن تيجي come came come. I would leave ولا will leave ولا leave ولا would have left. لو انت جيت متأخر 10 دقايق if you had come 10 minutes later انا كنت هعمل ايه؟ I would have left. طب انا هجيبها حالة ثالثة ليه؟ لان الحالة الثالثة استحالة تغيير الحدث في الماضي. فلو انت كنت جيت 10 دقايق متأخر معنى كده ان انت ما جيتش 10 دقايق متأخر وانا ما مشيتش. If you had come 10 minutes later I would have left. كان زماني مشيت. I'm going to have lunch with friends tomorrow with space at the restaurant at 12:30. يجيب لي are going to meet ولا would meet ولا will meet ولا meet. طب انا هتناول الاكل مع اصحابي بكره، معنى كده ان في ايه؟ وبقول لي we space at the restaurant، يبقى we are going to meet، هنتقابل هناك. معنى كده ان في decision، في intention، في نية للمقابلة الساعة كذا. we don't have space time، we will have to hurry. many time، sometime، a lot ولا much. اولا الجملة منفية، والنفي ما ينفعش اجيب a lot وما ينفعش اجيب some، يبقى انا بفكر في ميني وماتش. اخد ميني وماتش واشوف كلمة تايم دي بتتعد ولا ما بتتعدش. هو قال لي تايم بس ما قاليش تايمز، الوقت ما بتعدش لكن المرات تايمز بتتعد. ما دام مش بتتعد ناخد ايه؟ That's right much. We don't have much time. We will have to hurry. No one can join the teaching staff in a university without having academic space. Qualities، quantities، qualifications ولا quotations. ما ينفعش حد ينضم لهيئة التدريس في الجامعة بدون ما يكون معاه ايه؟ That's right. academic qualifications، مؤهلات أكاديمية. The meeting space I went was very boring. For which ولا to which ولا at which ولا on which. عايز اقول الاجتماع اللي انا رحته. طب اما اقول I go to the meeting، يعني كلمة لما يكون في عندنا اسم او مكان وبعدين اختيار ل relative pronouns وجاب لي بعدها يذهب، فانا بذهب للمكان، فتبقى الصح بتاعي to which. The meeting to which I went was very boring. She didn't see her brother this morning. هي ما شافتش اخوها النهارده الصبح، فبتستنتج ان he sped the flat very early. اقول must have left، اكيد خرج بدري، ولا must leave بس دي في البريزنت، ولا can't have left استحالة كان خرج بدري، ولا can't leave برضه دي في البريزنت. لا must leave و can't leave بستبعدهم لان دول بريزنت، انا عايز باست. طب انا ما شو او هي ما شافتش اخوها الصبح، يبقى هو اكيد خرج من الشقة بدري ولا استحالة؟ طبعا that's right، اكيد خرج من الشقة بدري، فبنقول he must have left the flat very early. If he doesn't get 8 hours sleep every night, his face really tired the next day. Will feel ولا feels ولا would feel ولا feeling. أنا بستبعد feeling خالص. بس أنا عندي doesn't get ده present simple. وإحنا عارفين present simple ممكن تبقى في حالة الزيرو أو في الحالة الأولى. بس إحنا خدنا إن حالة الزيرو بتعبر عن حاجتين، لا إما أقول حقيقة علمية لا إما موقف معتاد. فده موقف معتاد. He feels. الأفضل من كلمة feels كان يقول لي he usually feels، بس هو ما ادانيش usually feels، فبتبقى feels بس مضارع بسيط. The story is an interesting space of fact and fiction. Fictional، mixture، impression ولا brochure. طبعا ده كلمات زي ما احنا شايفين. القصة هي خليط من الواقع والخيال، فكلمة خليط يعني ايه؟ mixture،
The story is an interesting mixture of fact and fiction. The piano is our favorite musical space. Tool, an instrument, equipment, ولا device. طبعا احنا عندنا في حاجة اسمها musical instrument وميديكال equipment في الدرس بتاع الأشجار. musical instrument وميديكال equipment. فطبعا واضح اهو بنقول musical instrument، ده من ضمن المعدات الموسيقية. Minna's mother asked her where space. الجملة محولة لإندايركت. في عندنا asked، ما دام في عندنا asked وجاي بعدها أداة الربط فبنبدأ بالفاعل، يبقى لازم الجملة تبدأ بشي بالفاعل، يبقى احنا هنستبعد has she. طبعا عندنا 3 بدأ بالفاعل، أشوف الجملة اللي فيهم أنه واحدة فيهم بتبقى ماضي. أنا عندي حاجة ماضي تام، تبقى الجملة الصح الإجابة بتاعتي she had been. Minna's mother asked her where she had been. Wanting friends is part of human space. طلب الصداقة أو طلب الأصدقاء أو الاحتياج للأصدقاء هو نوع من إيه البشري؟ من منوال الإرادة، ولا كونفليكت الصراع، ولا نيتشر الطبيعة البشرية، ولا لايف الحياة البشرية؟ طبعا احنا خدنا قبل كده حاجة اسمها هيومن نيتشر، معناها الطبيعة البشرية. لكن الصراع ما بين الخير والشر ده هيومن كونفليكت، ده صراع بشري. She spaces sport as a very important part of her life. Thinks, believes, regards، ولا life. في عندنا as، هي بتعتبر ان الرياضة هي جزء مهم في حياتها، فعشان في as بناخد كلمة مين؟ regards. She regards sport as a very important part of her life. Before moving into a new house, you have to make sure if there is a quiet space. Neighborhood, neighbors, neighboring، ولا neighboring. تعال نشوف الكلام ده معناها ايه. neighborhood معناها جيرة، اسم. neighbors معناها الجيران، دي مش هتنفع عشان بقول لي الآ دي ما ينفعش يجي بعدها جمع. neighboring دي معناها مجاور، صفة. طب انا لما دام بقول فوق يبقى عايز اسم. طب نيبرلي معناها طيب، لا ده بقول لي لما بتحب تسكن في سكن جديد بتدور على الجيرة الطيبة، الجيرة نفسها اسمها ايه؟ neighborhood. Did they ever discover the space of the fire? Reason, purpose, explanation، ولا cause؟ في بعد النقط، بعد السبيس اللي موجود قدامي هنا في of حرف الجر. فانا عندي كلمة reason بتاخد for او reason why بس بيجي بعدها جملة. يعني reason for بيجي بعدها اسم، وريزون واي بيجي بعدها جملة. طب ما انا عندي بتساويها حاجة اسمها cause، وcause دي بتاخد of، واوف بيجي بعدها اسم او بعدها فيرب على ان جي. فالصح عندي تبقى ايه؟ the cause of. Did they ever discover the cause of the fire? My teacher let me space the work again. To do ولا do، to doing ولا does. تعال نشوف كلمة let وكلمة make لما يجي بعدها object مفعول فبيجي بعدهم مصدر without to، فتبقى do. My teacher let me do the work again. Whose space is that to make sure children arrive safely at home? whose بيجي بعدها اسم. لما اقول whose pen is this، قلم مين ده؟ اسم. طب كلمة responsible مسؤول دي صفة. responsibility مسؤولية، اسم. respect يحترم، verb. respond معناها يستجيب، فأنا عايز الاسم. الاسم اللي عندي هو مين؟ responsibility. whose responsibility is it to make sure children arrive safely at school? Find the mistake in each of the following and then correct. الأول أدور على الغلطة وبعدين أصححها. She is on a low fat diet because recently she has lost a lot of weight. طب أنا عندي بقول she is on a low fat diet.
يعني هي عاملة دايت خفيف لأن هي she has lost، هي فقدت وزن. طب اللي بيفقد وزن بيعمل دايت، يبقى الصح نقول إيه؟ She is on a low fat diet because recently she has gained، مش lost، gained a lot of weight. لإما أعيد الجملة كلها، لإما أطلع has lost وأحط مكانها has gained. I needed pay the telephone bill last month. My brother was here then and he paid it. أنا مش كنتش محتاج إن أنا أدفع فاتورة التليفون الشهر اللي فات، أخويا كان هنا ودفع. طب أنا عايز في الماضي، الكلام ده كان في الماضي الشهر اللي فات، بس needn't يقوم لما يجي بعدها مصدر ده present. تعال نشوف كده I needn't have to pay the telephone bill last month. My brother was here then he paid it. When he said sorry, it was an admit that he had been wrong. لما قال آسف ده اعتراف منه إنه كان خطأ أو كان غلطان. طب ماشي، المعنى ماشي صح. تعال نشوف بقى. It was an admit. لا، an دي بيجي بعدها اسم وما يجيش بعدها verb. طب لأن احنا قلنا an من صفاتها لازم يكون اسم ونكرة ويبدأ بحرف متحرك. طب بقول لي an admit، الاسم من admit ايه؟ That's right, admission. When he said sorry, it was an admission that he had been wrong. A solar eclipse occurs when the earth passes between the sun and the moon. solar eclipse ده بيحدث لما الأرض بتمر ما بين الشمس وبين القمر. لا، امال الصح لا، the moon، لما القمر هو اللي بيمر ما بين مين؟ ما بين الشمس وبين الأرض. Solar eclipse occurs when the moon passes between the sun and the earth. Iron was made expanding by hitting. طب احنا قلنا كلمة make وكلمة let لو الجملة active بيجي بعدهم مفعول وبعدين فعل في المصدر without to. طب لو بقت passive، made و let لما تيجي passive خلاص المفعول جه في الأول أهو، فلازم يجي بعدها to الفعل في المصدر. يبقى كلمة expanding دي ما تنفعش، غلط. امال الصح ايه؟ Iron was made to expand by hitting. The prisoner of Zenda answered the following questions. On his way to the palace, Rodolph Rassendyll, who pretended to be the king, did what the real king had never done. Discuss. On his way to the palace, Rodolph Rassendyll rode alone through the poor area where people supported Duke Michael and didn't like the king. He wanted the poor people to see that their king trusted them. This was risky, as people might kill him there. Why couldn't Duke Michael and his men say in public that Rassendyll wasn't the real king? They couldn't do so because people then would know that they had kidnapped the real king. What did Rodolph Rassendyll ask Marshal to do to protect Princess Flavia? He asked him to guard her and not to allow anyone of the Duke's men to visit her. He also told him about the Duke's ambition. How did Sapt and Rodolph Rassendyll leave the palace after the coronation? Why did they go this way? Leave the palace. They left the palace through a secret door that led to a dark secret passage because they didn't want anyone to see them. How did Rodolph Rassendyll's injured finger affect his duties as a king? He couldn't write, so many important documents were not completed. Why did Sapt think that Duke Michael wouldn't kill the king? Sapt thought so because the Duke knew that if he killed the king, Rodolph Rassendyll would stay as king instead. Who got killed in the room where the king was? The doctor was killed by the Dutchard. The Dutchard himself was killed by Rassendyll. How did Rassendyll realize at the end of the story that Rose was right about taking responsibilities?
He understood that a person with a position in society has responsibilities, and that even without position in society, we all have a duty to help other people when we can, and we all become better people for doing so. وده الدرس الأخلاقي اللي ممكن نتعلمه من القصة. Read the quotations and answer the questions. Lesson: if you are a man, you can save the king. Go back and pretend to be him. Who said this to whom? Sabt said this to Rodolph Rassendel. Where was this said? This was said at the hunting lodge. What would happen if that person refused to replace the king? Duke Michael would take the crown and would kill the king or put him in prison. What's this game you are playing? Who said this to whom? Princess Flavia said this to Sapt. What game did the speaker refer to? She couldn't believe it when Rassendel told her that he was not the real king. And she thought that Sapt was playing a game. Thank you, my dear friends. We come to the end of this episode today. I hope you get the benefit of what I said. Thank you and goodbye.